Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Pemirsa TV Tabalong dimanapun Anda berada, dalam program Pelita Hati, semoga senantiasa mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada hari ini kembali kita bisa bertemu di acara ini, yang harapan kita semoga Allah Ta'ala memberikan kita tambahan pengetahuan ilmu agama, dan semoga bisa mengamalkan dalam kehidupan sehari-hari yang nantinya menjadi sebab kita selamat dunia wal akhirat. Amin ya rabbal alamin. Pemirsa TV Tabalong rahimakumullah, salah satu sifat yang terpuji adalah namanya wara'. Wara' adalah salah satu makam yang terpuji dalam agama kita, agama Islam. Adapun asal daripada wara' ini adalah sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "Da' ma yaribuk ila ma la yaribuk." Tinggalkan sesuatu yang meragukan sampai tidak meragukan lagi. Adapun definisi daripada wara' itu sendiri, tarku ma yadurru wa ma yukhsha dararuhu fil akhirah. Jadi wara' itu meninggalkan sesuatu yang memudaratkan dan sesuatu yang ditakutkan mudaratkan akan dia di akhirat. Jadi orang wara' ini hati-hati. Kalau nih kayaknya nih memudaratkan di akhirat, tinggalkannya. Bila mengerjakan ini kayaknya diadab di neraka dahakun. Bilang ini takutan kalau kota gawi dosa. Nah, itu wara' ngarannya. Nah, Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha pernah berkata, "Innakum lataghfuluna 'anil wara'i wa huwa afdalul ibadah." Sesungguhnya kamu sungguh lupa daripada wara', dan dia wara' itu adalah paling afdal ibadah. Jadi ibadah tuh penting benar wara'. Artinya hati-hati dari segi pamakan, dari segi perbuatan. Karena kalau kita ibadah tapi pamakan kita kayak nanang haram, bisa kada diterima ibadah kita. Maksud kada diterima tuh kada berpahala. Contoh seperti sabda Nabi, ujar Nabi, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju'u wal atsu." Berapa banyak daripada orang yang berpuasa tidak didapat apa-apa daripada puasanya kecuali cuman haus dan lapar. Kenapa? Karena ia tidak wara', tidak hati-hati, mungkin dari segi makanannya atau matanya nang kada dijaga. Jadi wara' itu, ujar Siti Aisyah, penting benar dari segi ibadah. Banyak orang lupa beribadah saing tapi orangnya kada wara'. Nah, kemudian Imam Sofyan Tsauri pernah ditanya orang tentang keutamaan sembahyang di shop yang pertama. Apa kata beliau? "Teliti makanan ikam dahulu Jasidin, halal kadakah di mana bulihan? Kalau makanan ikam itu halal," jadi Imam Sofyan Tsauri, biar ikam disap nang paampihan ada apa-apa aja juga. Artinya memang nang tak abdal itu disap muka, tapi biar disap muka mun pamakan kada halal. Jadi Jasidin bila sudah makanan itu halal, biar disap yang terakhir berpahala aja kita. Apalagi kita kau disap yang pertama. Hadirin pemirsa TV Tabalong rahimakumullah. Kemudian wara' itu terbagi kepada 4 bagian. Pertama ada wara'ul adilin, wara'nya orang yang adil. Nah, ini wara' adilin ini adalah wara' nang paling rendah. Kalau kita tidak bisa wara' dengan wara' adilin ini, maka kita disebut orang yang fasik atau orang nang kada adil. Apa garang wara' adilin? Nah, ijtinabu ma tuharrimuhu fatawal fuqaha.
itu menjauhi sesuatu yang para ulama sepakat mengatakan keharamannya. Ya, ulama itu haram, sepakat para ulama. Nah, contohnya seperti main judi. Nah, sepakat ulama madahkan haram, kita manggawi, berarti kita kada warak ngarannya. Ini warak nang paling rendah. Bila kita kada kaung ini tak kapasik kan kita udah mabuk-mabukan, judi online. Nah, tak masuk dia juga tuh. Bila kita judi online berarti kita bukan orang yang warak. Nah, jadi hal-hal nang oleh para ulama sudah sepakat tentang keharamannya, maka itu jizidin, nah ditinggalkan supaya kita warak adilin. Kita minimal warak adilin nih barang dahulu. Bila kita kawa warak adilin nih, iya sudah selamat kita. Muntalimbah daripada warak adilin nih, iya kita pasik ngarannya udah. Karena kita melakukan sesuatu yang sepakat oleh para ulama keharamannya. Nah jadi itu pertama warak adilin, yaitu sesuatu yang para ulama sepakat keharamannya, tinggalkan. Kemudian ada tingkatan warak yang kedua, yaitu wara'us sholihin, waraknya orang-orang yang soleh, yaitu ijtinabu ma yahtamilut tahrim, meninggalkan sesuatu mayuh tamalut tahrim, sesuatu nang kemungkinan haram. Jadi ada kemungkinan haram, atau sesuatu yang para ulama masih berbeda tentang kehalalannya, tentang kebolehannya. Contohnya seperti ini, terjadi khilafiyah misalnya nih. Ada orang berucap, aku banazar siapa nang hakun meminjami aku duit 1 juta, orang tuh ku beri duit 100.000. Nah, ini sebagian ulama madhakan boleh, sebagian madhakan kada. Kenapa gadang kada boleh? Karena minjam duit, bayar balabih kan bupah nih. Kullu qardin jarra manfaatan fahuwa riba. Setiap utang piutang nang diambil manfaat itu hukumnya riba. Bahutang 1 juta kan dapat 100.000 kan riba nih. Tapi ini jadi nazar. Aku nazar bila ada nahkun mau hutangi aku 1 juta, aku beri orang tuh 100.000. Nah, ini terjadi khilafiyah. Ada madahkan boleh, ada madahkan kada. Orang nang warak solihin ini kadahkun gawing ini. Nah, kadahkun menggawi kenapa? Nah, ini hati-hati. Kalau kun nambahan kada boleh itu nang bujur. Nah, jadi tingkatan nang kedua lebih tinggi daripada tingkatan warak nang pertama tadi. Kemudian ada lagi tingkatan warak yang ketiga, ngarannya waraul muttaqin, waraknya orang yang muttaqin, yaitu ijtinabul halali li khaufi adaihi ilal harami, meninggalkan sesuatu yang jelas-jelas halal tetapi takut akan membawa kepada yang haram. Ini jelas-jelas halal tapi takutan bila ku gawing ini kalau ku tak gawin yang haram. Misalnya membeli sesuatu halal dengan duit seorang, hasil nang bagawi seorang nang halal, tetapi bila aku menukar nang haram ini, karena aku bisa jadi sombong, aku bisa jadi ujub. Nah, orang nang warak nang mutakin ini dakun meskipun halal, cuman ada kemungkinan kalau kota gawin nang haram ditinggalkan oleh mereka. Itu warak mutakin. Adapun yang terakhir, waraul muqarrabin, ini nang paling tinggi, yaitu ijtinabul halali li khaufi adaihi ilal makruhi, meninggalkan sesuatu yang halal, jelas halalnya nih, nah, karena takut bila menggawing ini kaina tagawi nang makruh. Jangankan nang haram, nang makruh aja punya kada hendak. Ini nang paling tinggi,
meninggalkan sesuatu yang jelas-jelas halal, cuman bilanya mau takutan kalau kota gawin nang makruh, ini adalah warak nang paling tinggi. Pemirsa TV Tabalong rahimakumullah. Nah, jadi warak ini penting. Cuman jangan sampai juga gara-gara warak ini, gara-gara belajar masalah warak, kisahnya hati-hati, padahal bisa menjurumuskan kita kepada dosa yang lebih besar lagi. Contoh misalnya, ada orang saruan wadah kita, lu bocap ya kita, pak wadah saruan wadah ngintu. Kenapa garang ngintu gawiannya nang haram? Ada saruan aku ngintu. Nah, sepertinya kita nih warak, sepertinya padahalnya kita telah terjerumus dalam dosa. Nah, apa dosanya? Pertama, kita menggibah orang itu. Sebenarnya nak aruh hakam itu ada pasti nang haram, sedangkan kita menggibah itu sudah haram. Kan kita sudah terjerumus. Nang kedua, kita sudah meremehkan inya. Dan nang ketiga, kita sangka jahat wan inya. Nah, jadi amun pian asa kada hendak saruan asa kada yakin ya lah. Bahkan saruan atau saruan juga, tapi pas orang makanan pian pada sakit perut kibit perut ya, aku sakit perut kada kau makan. Jadi kibit kada berusta kada ya lah. Nah, itu lebih aman daripada kita nyambat tadi, wah kada saruan aku ngintu pemakan nang haram, gawian nang haram. Kita sudah terjerumus kepada dosa yang lebih besar. Nah, itulah godaan iblis. Pemirsa TV Tabalong rahimakumullah, insya Allah akan kita lanjutkan pada season kedua, season tanya jawab. Pemirsa TV Tabalong, dalam program Pelita Hati dimanapun Anda berada, yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali lagi kita dalam tema kita tentang warak. Ada 3 pertanyaan yang masuk. Pertama, bagaimana hubungan antara warak dan ketakwaan? Apakah seseorang bisa bertakwa tanpa memiliki sifat warak? Nah, tadi sudah kita bahas bahwasanya warak itu hati-hatinya kita kepada sesuatu yang membahayakan atau memudaratkan kita ke negeri akhirat, atau disebut juga sesuatu nang haram, karena nang haram itu yang memudaratakan kita. Nah, hubungannya dengan ketakwaan, takwa itu adalah mengerjakan segala perintah Allah dan menjauhi segala larangannya. Jadi otomatis kalau kita hendak menjadi orang yang bertakwa, kita harus warak. Kalau kita kada warak, kada hati-hati tadi dari segi makanan, dari segi perbuatan. Sebenarnya warak itu bukan cuma makanan, dari segi pandangan, kalau punya haram tinggalkan. Perbuatan gitu juga. Jadi kalau kita hendak jadi orang yang bertakwa, otomatis harus warak. Nah, jadi itu hubungannya. Orang yang warak adalah orang yang bertakwa. Apa orang yang bertakwa adalah orang yang warak. Nah, gitu. Jadi warak salah satu syarat untuk jadi orang yang takwa. Kemudian yang kedua, bagaimana cara kita menghindari hal-hal yang syubhat atau yang diragukan dalam kehidupan kita sehari-hari? Nah, jadi caranya kita menghindari, kita teliti dahulu di mana asalnya ini. Misalnya dari segi makanan, nah kita teliti dahulu. Misalnya kita hendak bakongsi lawan orang, misalnya hendak besarikat dengarnya, badagang bahau. Itihi kawan nih kayak apa orangnya nih? Apik garang orangnya nih. Jangan-jangan ini bisa mengakalani orang, menghalalkan segala cara untuk supaya banyak berujung. Nah, amun kita hendak menghindari daripada hal-hal yang syubhat, kita tinggalkan. Ini kita termasuk warak.
Jadi nak bakawan itihi kawan tadi, kawan nang baupan tadi. Nah, jadi kita teliti dahulu supaya jangan sampai meragukan lagi. Itu cara-cara menghindari dari hal-hal nang subhat. Kemudian yang ketiga, bagaimana cara membedakan antara hal-hal yang jelas halal, haram, dan yang subhat. Nabi menjelaskan, ujar Nabi, yang halal itu jelas, yang haram itu jelas, kemudian nang maantara halal kada haram kada itu ngarannya subhat. Itu aja bila napa? Biasanya bila halal itu jelas, sudah jual beli halal itu jelas. Menguli orang, nah itu haram jelas. Nah, tapi bilanya maantara, nah itu ngarannya subhat. Bingung dia halal ke haram kah? Nah itu tuh subhat ngarannya berarti. Nah itu. Pemirsa TV Tabalong rahimakumullah. Penting kita menjaga diri daripada hal-hal yang dilarang. Atau dengan kata lain kita bersifat wara, ini sangat penting. Dalam kitab Al-Fawaidul Mukhtarah, man akalal halala ata'at jawarihuhu sya'a am aba. Wa man akal harama asat jawarihuhu sya'a am aba. Barang siapa makan makanan yang halal, niscaya akan taatlah anggota tubuhnya, baik ia kehendaki atau kada dengan sendirinya. Kalau makanan kita itu nang halal, kita katuju menggawi nang baik-baik. Sebaliknya barang siapa memakan makanan yang haram, niscaya akan maksiatlah batang tubuhnya itu, jiwa batang tubuhnya, anggota tubuhnya. Nah, baik ia kehendaki atau kada dengan sendirinya akan membawa kepada maksiat. Jadi makanan itu berpengaruh lawan tingkah laku kita sehari-hari. Orang dahulu pian saking waraknya, Abdullah bin Mubarak pernah dalam suatu acara sidin menulis pulpen sidin kada mau atau patah, pokoknya kada kawan lagi ditulisakan minjam pulpen kawan. Setelah minjam kada ingat lagi bulik akan bulik jauh sudah bulik kagenangan pulpen kawan. Nah iya babulik hanya untuk sekedar membulikakan pulpen itu tadi. Abahnya Imam Hambali pernah suatu ketika melihat ada buah apel larut di sungai. Ambil sidin, kalaparan bang baur, makan ulihan sepanggal, makan sepanggal udah. Kagenangan apal siapa ini? Nah, apal siapa punya laut di sungai? Nang jelas jadi ampunku lain. Pasti ada ampunnya. Cuma ampunnya ini ridho lah kira-kira ku makan apel ini. Nah, kan kada tahu ridho atau kada. Nah, itu kan yang subhat, kada jelas tadi. Amun nyata-nyata orang memberi, nyata-nyata halal. Amun kita mencuntan, nyata haram. Ini orang kada tahu orang tu ridho atau kada. Nah, ini contoh subhat. Karena sidin kada hakun makan nang subhat, apalagi kalau ku haram orang kada rela ketika dimakan nih. Ujian Nabi, darah daging yang tumbuh dari makanan nang haram, api neraka nang paling pantas dah hakun sidin. Ditelusurilah pesisir pantai sungai tadi, sampai bertemu ada pohon apel yang condong ke sungai, diitihi mirip buahnya. Nah kayaknya ini buahnya. Takuni siapa ampun pohon ini? Jurang jauh di sana dicari sidin. Tatamu assalamualaikum, waalaikumsalam. Iya kapian ampunnya apel nang di pinggir sungai. Iya ulun minta halal minta ridho lawan pian. Nih tamakan buah apel pian. Apa ujar nang ampun apel? Maaf aku kada ridho kecuali ikam jadi pembantuku satahunan. Han umay le sidin gara-gara sapanggal apelnya tasarah aja ampun apel. Supaya mahalalakan makanan hakun jadi pembantu satahunan. Tuntuk satahunan, nah tolong diikhlasakan buah apel nang ulun makan sapanggal semalam. Kada aja tukang apel masih. Kecuali ikam hakun ngawini anakku. Cuman anakku tuh padahkan badulu aja orangnya buta, picak matanya, orangnya tuli, bisu, lumpuh ke pulang.
Majisin beratnya hanya karena separuh apal tasarah aja nampun apal. Mau nikah hendak halal na ika makan, itu caranya. Han saking handaknya makanan tuh halal kadah hakun jadi nang haram, kadah kun nang subhat. Abahnya Imam Hambali hakun na imang ngawin nih. Setelah nikah mana biniannya tuh di kamar. Baya masuk ke kamar. Hi takajut puas orangnya. Kada buta, kada tuli, kada bisu dan kada lumpuh. Hiran ujar biniannya, jangan hiran. Abah ulun madahkan ulun buta, ulun kada suah memandang nang haram. Ulun ni padahkan abah tuli, ulun kada suah memandang nang haram. Ulun ni padahkan bisu, ulun kada suah bepandir nang haram. Ulun ni padahkan lumpuh, ulun kada suah bajalan ke tempat nang haram. Nah, jadi syukur sih ini. Artinya si abah tadi bukan berarti lawan Imam Hambali tadi apa? Maajab kada ya lah. Sina tahu nih pemuda nih baiknya. Dites bedulu kada kunta makanan kada halal. Dites dasar bujuk halal dikawinakan anak sidin nang baik juga. Hasil daripada perkawinan dua orang nang saleh dan salihah ini ia lahir Imam Hambali. Nah, jadi dari makanan yang halal insya Allah akan lahir juriat yang soleh dan salihah. Nah, jadi ayo kita hati-hati dari segi makanan kita, dari segi perbuatan kita, supaya kita jangan terjerumus kepada nang haram. Ayo kita jadi orang yang wara, hati-hati, kita teliti apa yang kita makan, usaha kita dari mana berasal, kita teliti supaya apabila kita makanan kita halal, dengan sendirinya pekerjaan kita akan baik dan anak-anak kita semoga menjadi orang yang saleh. Semoga pertemuan ini ada manfaat dan berkahnya. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.